Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Асовет Еидгыла иаҵанакуаз аҳәынҭқаррақәа реиҳарак октиабр 30 аҽны иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа ирымҭахәхаз. Ҳтәылаҿгьы ари рыцхә азгәарҭоит есышықәса. Иҟоу адыррақәа рыла, урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан Аԥсны мацара иҭархан 7000-ҩык инарзынаԥшуа. Сталини Бериеи раамҭа иалаӡит ҳаԥсуа политикцәа, ҳаԥсуа патриотцәа, ҳаинтеллигенциа рыхәҭак. Арепрессиақәа раан иҭархаз ирыхьӡынҩылоу Аҟәатәи абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа, ҳтәыла аиҳабыра, адепутатцәа, ауаажәларра. Аҟәа харада ибжьадырӡыз ргәалашәара иазку абаҟаҿы шьыжьнаҵы еизон ауаа. Есышықәса рыуацәа, рҭахцәа еицыргәаладыршәарц арахь иаауеит Сталин ирежим иалаӡыз рыхшара, уажәшьҭа рмаҭацәагьы. Жәлар реизара адепутат Аполлон Гәыргәлиа ианшьа дҭадырхоит 30-тәи ашықәсқәа раан. Убысҟантәи аамҭазы идырӡыз дреиуоуп сара саншьа Меқьҭи Сааҭқьери-иԥа Амҷба. Аԥсны амҩақәа рыргылара Ушосдор ҳәа иҟаз хадас даман. 30-тәи ашықәсқәа рааны Сталини Лакобеи ицеит, аҽқәа рыла Рица рбеит. Ихынҳәны ианылбаа, ус иеиҳәеит: «Уара иулшома, — иҳәеит, — абри амҩа аргылара, изылшо думоума аинженер?» Убыс иҳәан, «Дсымоуп», — иҳәеит. «Нас дааг дсырба, дсырдыр», — иҳәан, еибаирдырит убысҟаны. Меқьҭи Амҷбагьы Сталингьы ирдырит. «Иулшома аргылара?» — иҳәан, «Исылшоит, амала, — иҳәеит, — ҭагылазаашьак саҳәоит, — иҳәеит, — при одном условии», — иҳәеит. «Иарбан условиас иуҭаху?» — иҳәан, «Ишиашоу афинансқәа Москвантәи абрахь иаауа иҟаҵа, иахыкәыршан акәымкәа», — иҳәеит. «Убысҟан сара исылшоит аргылара», — иҳәан. «Иҟалоит убыс ишиашоу афинанс ааира Москвантәи абрахь ишиашоу», — иҳәан, убысҟан идыргылеит, 37 шықәсазы дхырҵеит, ддырӡит, иахьа уажәраанӡагьы, ну, изларҳәо ала, Қарҭ дыршьит, иӡӷаб дыҟоуп, имоҭацәа ыҟоуп. Арепрессиақәа ирылаӡыз ргәалашәара амш азы абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра реилазаара аминистрцәа, ауаажәларра. Алахьеиқәҵаратә митинг аҿы иқәгылеит аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Плиа, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхеидкыла ахантәаҩы Алықьса Шьаниа. Аԥсны жәлар 30 шықәса раан аихатә даҷ зкәыршаны игылоуп. Рхашҭра ари Аԥсынтәылан иагьрыԥсоу рыбжьара инхо аӡәы ихашҭран дыҟам. Дарбанзаалакгьы Аԥсынтәылан ҳинтеллигенциа, ҳҵарауаа, убысҟантәи аамҭазы ҳҵар еибганы крыздыруаз, креилызкаауаз иахьа рпатреҭ абра иҳамоуп. Абри зегьы нас ҳхәыҷқәа ҳҵар иахьа иҳамоу ҳхәыҷқәа зегьы еиҵагылоу Аԥсынтәылан ари хашҭра аман иҟаӡам. Иури Латариа ҩышықәса ракәын ихыҵуаз иаб Спиридон Иван-иԥа Латариа данҭадырхоз. Игәалаиршәоит даныҩеидас ишизыҟаз иуацәа, иқәлацәа, игәылацәа. Агәылацәа рҿы снарышьҭӡомызт. Аҭара акәын са сахьаҟаз, саб иашьа иҩны, агәылацәа рахь са снарышьҭӡомызт. Даже абас хәышықәса, фышықәса исгәалашәо. Избан акәзар, ишәон. Атроцкист иԥацәа ҳәа. Дшәон. Изакәыз арахь иҳарҳәаӡомызт, аха ари Спиридон-иԥа иоуп, уи дҭаркхьеит, дахьыҟоу аӡәгьы издырӡом, наҟ аҩныҟа уца ҳәа абас. Хрущев зегьы ҳиацәҳауеит, аха аԥсуаа убысҟан ареабилитациа рзыҟаиҵеит, иара имчала иҟалеит. Лиотный училищехь саналгоз, личное дело офицера ҟарымҵози, лиотное училище саналга, ус рҳәеит: «У вас справка о смерти отца нету, — рҳәеит, — найдите», — рҳәан. «У меня и не будет, я не знаю его, при мне, до меня он скончался», сҳәан. Нас запрос ҟарҵан, это было 57-й год, сара училище салгеит, иааит убри аҩыза, посмертно реабилитирован в 57-м году. Харада ибжьадырӡыз ргәалашәара иазку абаҟа Аҟәа иргылан 2011 шықәсазы, 50 шықәса рнаҩс арепрессиа зызуз зегьы андыриаша ашьҭахь. Уи авторс дамоуп Зураб Ҭыжәба. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, Аԥсны аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩхеит декабр мза 1936 шықәса рзы Нестор Лакоба данҭадырха ашьҭахь. Уимоу, 1937 шықәса рзы уажәааны, октиабр-ноиабр мзазы Аҟәа имҩаԥысуан Ладариа, Лакоба, Чалмаз, Инал-иԥа Џьергениа, Сеиан, Туркиа уҳәа реиԥш Аԥсны иеицырдыруаз, иналукааша аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа ашьра рықәҵаразы иаарту аусӡбара. Ари ҳкультуреи, ҳаекономикеи, ҳдемографиеи ӷәӷәала иҵнашәааит. Уажәтәи ҳдырраҭара асас аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Ԥлиа иоуп. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Даараӡа сдырбоуп аԥхьара сзышәҭаз, сгәы иахәаны сааит. Акы иаԥсоу, ажәлар ирыхәаша ак ҳазҳәар, сгәы иаахәоит, убри аҟнытә ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳара иҳамоуп ари амилаҭтә трагедиа иазкны Ирина Арышԥҳа ҳдырраҭара иазлырхиаз анҵамҭа ҷыда. Ҳаицахәаԥшып, анаҩс иацаҳҵоит ҳаиҿцәажәара. Аԥсны аҩныҵҟа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын 20-тәи ашәышықәса, 30-тәи, 50-тәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа. Нестор Лакоба Қарҭ даныршь анаҩс, хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа интеллигенциеи анхацәа бзиақәеи ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада иршьуан. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан абыргцәа, ахәыҷқәа. Убасҟан ауп Аԥсны ақырҭқәа ааганы рнырхара ианалагазгьы. 1937–38 шықәсқәа рзы ажәлар ираӷацәоуп ҳәа харада ахара здырыԥхьалоз рыԥсы шҭаз иржуан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ашьҭахь ҩаԥхьа аԥсуаа рнырҵәара иалагеит, аха уи амҽхак еиҳа еиҵан. Урҭ ашықәсқәа рзоуп аберзенцәеи аҭырқәцәеи Аԥснынтәи рхырҵәара ианалагазгьы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи анаукатә усзуҩ Диана Ахба акыр шықәса ҵуеит арепрессиақәа ирықәшәаз рҭоурых ҭылҵаауеижьҭеи. Лара акыр аџьабаа баны, цәаҳәа-цәаҳәала аматериалқәа еизылгон. Ҳаԥхьаҟа лгәы иҭоуп ашәҟәы аҭыжьра. Сара сзаҿу уи ҳара са сҭаацәараҿгьы, са санхәыҷыз аахыс еснагь исаҳауан абри санду илҳәоз. Саб иабгьы Ахба Шәарах ҳәа дыҟан, дырӡит, сан лаб Аҩӡба Мақьҭаҭ ҳәа дыҟан, дырӡит, сабду иашьа Бирам Ахба ҳәа дыҟан, дырӡит. Уи адагьы абри ақыҭақәа сахьрылаз, ирацәаӡаны ҳажәла аҟынтәгьы Аҷандара ақыҭа амацара угозаргьы, уа ажәлақәа рацәаны иҟоуп, аԥырхага змоуз идмырӡыз ҳәа ажәла ус инхаз ҳәа аӡәгьы ыҟаӡам. Абыржәы ааигәа даара интерес зҵаз абри адокумент сзааит. Абри Аҷандара дынхон Бата Ачба ҳәа, 30 шықәса азыҳәан аус рыӡбеит, как раскулачивание помещика ҳәа, Гәдоуҭа иус рыӡбон. Аусӡбарҭаҿы ус иҳәеит, 10 шықәса анирҭа, дҩагылан, иҭабуп, дадраа, сара иахьа уаҵәы иԥсыша 10 шықәса сзацышәҵеит ҳәа. Гәдоуҭа иус анырӡба ашьҭахь Қарҭҟа дәықәырҵеит, ҩынтә иус рыӡбеит ҳәа сара абыржәоуп ианыздыр. Қарҭ иус рыӡбоит, как, нас, ушьҭа как политический ҳәа, нас, дворянскую сотню создавал ҳәа иануп, абри актәи адунеибжьаратә аибашьра аныҟаз, еидкыланы дрыцхраауан, абри аԥсуантә ицақәоз дрыцхраауан, еидкыланы ишьҭон, егьи убригьы, нас Лакоба диҩызан, Лакоба диҭахын, пату иқәиҵон ҳәа, за связь с Лакоба ҳәа убригьы ыҟоуп. Уа ус ианырҵо, 96 шықәса ихыҵуан. Сегодня же расстрелять ҳәа, привести приговор в исполнение сегодня ҳәа убас иҟоуп. 96 шықәса зхыҵуаз, нас абарҭ аҭаҳмадацәа иршьуаз ахәыҷқәа, убарҭ ртәгьы ирацәаны исымоуп. Абарҭ аҭаҳмадацәа ртәгьы хазы иҟасҵар сҭахуп, ахәыҷқәа иршьуаз ахәыҷқәа ишыршьыз, урҭ рҭоурыхгьы убарҭ еидкыланы хазы иҟасҵар сҭахуп. Исымоу рацәоуп, аха иҵегьы макьана еизгара аҭахуп. Аԥсны иҟоуп аҭыԥқәа, харада ахара рыдҵаны иршьуаз ауаа анышә иахьамадоу. Иахьа рыԥсы ҭоуп Драндатәи абахҭахь идырбаандаҩырц Аӡҩыбжьантәи иааргаз ауаа рҭоурых здыруа. Аӡҩыбжьа иҟоуп аҭыԥқәа абри Халдаба ҳәа, нас иара абри Аӡҩыбжьа ахықә аҿыҵәҟьа ҩыџьара аҭыԥ абахҭаҿы иҭыганы иганы убра анышә, нас ишьны анышә иарҭон убра. Ани аӡы ахықә аҿы уи аӡы игахьеит. Егьи Халдаба ҳәа иахьыҟоу уагьы нас ус иубаратәы хаҳәык шьҭоуп, егьи, аха анеира цәгьан. Абахҭа Гагра иҭакын, нас убра раԥхьатәи акрематори ҳәа ауаа ианырблуазгьы ыҟан ҳәа убас ауп ирҳәо исгәалашәо. Уагьы ауаа ганы иршьон. Егьи Гәымсҭа ахықә аҿы ауаа ршьон. Абри Синопгьы абаҩқәа цәырнагеит аибашьра ашьҭахь. Убрагьы ауаа наганы иршьон. Убыс аҭыԥқәа иҟоу зегьы акала иазгәаҭаны, дыргак рыҭаны, ахәыҷқәа ирдырратәы убыс иҟаҵатәуп, ирхамышҭуа. Аԥсны иҟамзар ҟалап ҭаацәарак арҭ амш еиқәаҵәақәа зкьымсыз. Ирацәоуп еизганы иҟоу аматериалқәа, иҟоуп анцәа имчала еиқәдырхаз архивқәа. Урҭ зегьы иахьазы иахьӡырыргаша аҭыԥ ыҟам. Нестор Лакоба ихьӡ зху амузеи ԥасатәи аиҳабы Людмила Малиа лажәақәа рыла, Аԥсны анапхгараҿы ацәажәара рыман ари азҵаара аӡбаразы. Апрезидент иҿы ҳаҟан, Станислав Лакобеи сареи, агәыӷра ҳаиҭеит убри амузеи хар имгакәа ишыҟарҵо. Ҳаргьы иҳалшо ала иҳамоу аматериалқәа, абри аибашьра ахлымӡаах иҟаз ҳматериалқәа иаанхеит абри Нестор иархив, иара усҟангьы, иара даныршь ашьҭахьгьы убра иаанханы иҟан акгьы мыхьӡакәа. Убарҭ аматериалқәа, иара иархив, ус анцәа ихәҭаны иҟаиҵазар ҟалап, иахьазы ҳара иҳамоуп. Ицәыргатәу ыҟоуп, иаҳәатәуп, ушьҭа експозициаҿы иалагыланы, нас ҳекскурсионный текстқәа рҿы хабалагьы уи атәы ҳҳәоит. Мышкызны иаадыртыр ҳмузеи. Угәы унархьыртә иҟоуп арепрессиақәа раан идырӡыз ргәаларшәаразы Аҟәа игылоу абаҟа маҷк ахылаԥшра ахьагу. Хаҳә ааганы идыргылеит, иаҳарҭеит егьи, аха убра скамқәа дыргылеит хԥа, скамк гылоуп, нас ауаа инеиуа, аҭаацәа арепрессиақәа иршьқәаз рҭаацәа, рыҷкәынцәа, ахәыҷқәа аннеиуа, иара дара акрызхыҵуагьы ыҟоуп, шьҭа даргьы маҷ рхыҵуам, шьҭа усҟан ахәыҷқәа уажәы 70, 80 шықәса рхыҵуеит. Инатәалап, егьи иҳаргылаз аскамқәа, зны гәылак игеит рҳәеит, зны ҽаџьара иган идыргылоит. Иааганы идыргылоит абри Џьон Гәбазгьы, Анатоли Пелиагьы есымша иашьҭоуп, нас еиҭа иргахуеит, убырҭ арыцҳацәа, абри зыԥсы ҭаны анышә иарҭаз, цқьа имшьыкәаны адгьыл ҵасон ҳаннеилак рҳәеит, ахәыҷқәа, аҭаҳмадацәа, абарҭ зегьы, убарҭ рыхьӡала игылоу ахаҳә аҟны абра апамятник Ҳаҭгәын аҿы игылоу аскамқәа, убырҭ зго, нас убырҭ уаҳа ауаҩра рылаӡам, исеилкаауам, убырҭ шьҭыхны иазго. Ирацәаны иааганы идыргылахьеит. Унеицыԥхьаӡа иақәганы иргоит, акы заҵәык игылам уажәы. Диана Ахба лажәақәа рыла, аӡәык-ҩыџьак макьана зыԥсы ҭаны иҟоу, зыӡбахә ҳәоу ахҭысқәа ирылахәыз, ирҭахӡам иргәалашәаны иалацәажәарц ирхыргаз агәаҟрақәа. Аха ҳарҭ азин ҳамам арҭ ахҭысқәа рхаршҭра. Иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳхәыҷқәеи, ҿыц ииуа абиԥарақәеи рыԥсадгьыл аҭоурыхи, уи ауаажәлар ирхыргахьоу агәаҟрақәеи ртәы рдыруазарц азы. Ирина Арышԥҳа, Михаил Братухин, ҷыдала «Амчыбжь» ахҭысқәа рзы. Ҭоурыхла идыруп, ақырҭцәа рҭоурых аҿы аԥсуаа рлагала здуу. Ақырҭцәа дара рхала аԥсуа ҳәынҭқарра иалахәны иҟан. Абри ишәаҳахьеит, ахьӡ ду академик Марр, иан дқырҭуан. Убри аԥсуа ақырҭцәа реизыҟазаашьа данахцәажәо ус иҳәон, абри ақырҭуа иҭоурых данахцәажәо, агәаанагара узцәырҵуеит, ари аҭоурых деиртәӡам, даҽа жәларык иртәуп, изтәу аԥсуаа роуп. Абри иахьа уажәраанӡа ақырҭцәа ирзычҳауам. Зусҭақәада ақырҭцәа аԥсуаа ианрыдыркыла, ианеидуркыло? Ну, аӡәы исҳәо игәамԥхар ҟалоит, аха иашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Цәгьарамзар бзиа ҟарымҵаӡац ҳәа ҳзы. Аамҭа иҟаз Бериа, Сталин амчрақәа рнапаҿы ианыҟаз, Урыстәыла дуӡӡа, рҳәынҭқар дуӡӡа ианыҟаз, рхы иархәаны, ажәакала, иқәдырӡаар рҭахын аԥсуаа рыхьӡ, рыжәла аанымхо, ақырҭцәа рыда аӡәгьы дҟамло, убас еиԥш аҭагылазаашьа аԥырҵар рҭахын. Амни иаҿагылаз роуп иқәдырӡыз. Агьи урҭ рыда абри зыхьӡ ҳәоу идыруа, егьырҭ рыхьӡқәа рызегьы баша-маша иҟоу аӡәгьы игәхьааркӡамызт. Зхы гәаанагара змаз, зымч, зылшара, зхәыцрақәа ақырҭцәа ирҿагылоз, убарҭ рызегь ықәырхит. Хәыҷык акыр иаԥсаны, акы хәыцра змаз зтәы, значит, алшара, амч, ахшыҩ змаз, убарҭ рызегьы ықәырӡны, ықәхны иҟаӡамызт, закәытә ԥсуаа ҳәа рҳәаратәы убри акәын ирҭахыз. Иахьа уажәраанӡагьы абри азҵаараҿы рхымҩаԥгашьа зызку убриоуп. Ҳаԥсы ахьынӡаҭоу дунеихаан иҭынчхараны иҟаҵанда. Иҟаҵатәу акоуп. Уи аԥсуа, ақырҭуа ҭоурых аҿы акәымкәан, адунеи аҩԥсы дахо алшара, амч змоу пату иқәуп. Уажә ҳарҭ пату ҳақәырҵар ҳҭахызар, ақырҭцәа роума, даҽа жәларык роума, аӷьара ҳанхозароуп. Иаҳҳәо, иаажәо, ҳхымҩаԥгашьа, ҳанхара, ҳанҵыра, ҳахәыҷқәа, иашаҵәҟьаны ҳақәӡаар ҟалоит. Ҳмааԥшыр, ҳамҿыхар, еилаҳамкаар ахымҩаԥгашьа. Ани дызлаҟалеи Леон ду, абысхаара аҳәынҭқар ду аԥҵаны излаҟаиҵеи, значит, аԥсуаа икны иманы идреиҳауан, значит, иҟаҵатәыз дрыԥхьон, еизигон, иреиҳәон. Уажәы изыргаӡом, ирҳәаӡом ҳәа сҳәаӡом, аха, ну, имаҷзар ҟалап иаҟаҳҵо хымҩаԥгашьа. Вот уажәы иҳәап, абри зыхьӡ иахьа, иацы иахьа ирҳәо Лакоба иоума, Нестор иоума, Николаи иоума, убарҭ иртәны хан дук, мал дук, гостиницоума, рестораноума, машьыноума, аӡәы идыруама ирыманы убысҟаара? Изланхоз, руаажәлар зынхоз, ирфоз, иржәуаз, рхымҩаԥгашьа, даже иззеилаҳәаз ала унарыхәаԥшлак, абас шәфотографиаҿы унахәаԥшуа, узеилкаараны иҟаӡам, абри дԥызоума, президентума, дынума, ԥхьагылак иакәу, баша жәларык иакәу ҳәа узеилкааӡом, еиԥшын рызегьы. Уажәы пату зқәу амал ду змоу иоуп, аԥара ду зырҳауа иоуп. Абри аурыс ҳәынҭқар дук даан, убас иҳәон, аҳәынҭқарраҿы аус зуа игәы цқьазароуп, ихы цқьазароуп, аӷьараҳәа аус иуазароуп, иҳәеит. Вот, усҟан уи, значит, ила ԥхьацарак ҟалоит. Ҳарҭ ҳазегь ҳаиԥшны, значит, ахәыҷи идуи, аиҳаби аиҵби, значит, иаҳхәыцуа, иаҳҵо, иаауа. Уаҵәы иаанхар, даара аԥсыша ҭагылара ҳҭагылоуп, значит, ишәарҭоу аҭагылара ҳҭагылоуп. Аԥсны апарламент аҟны ирыдыркылахьеит арепрессиа зуз рзы азакәан. Ҳара ҳҿы ахархәара абанӡамоу? Азакәан ирыдыркылеит 2010 шықәса рзы. Апарламент иаднакылеит, апрезидент инапы аҵаҩит. Аус ауеит. Убри азакәан изаҳәо ала, арепрессиа иақәшәаз рхыԥхьаӡара еидаҳкылоит, рҭаацәа ирзаанхаз ирхылҵшьҭроу ҳаиқәшәалоит. Абри иахьатәи октиабр 30 амш Аԥсынгьы Урыстәыла ҳәынҭқарраҿ еиԥш абри апроблема иазкны иазгәаҳҭоит. Абаҟа аргылоуп. Иахьа исҳәар сҭахуп, исхашҭӡом, дунеихаан Сергеи Васил-иԥа Багаԥшь ихаан ауп, иара ибзоуралоуп изаҳҵаз, даҽаӡәгьы изаҟаҵом зегьы, абаҟа гылоуп. Амш алхуп, аиқәшәарҭа ҭыԥ ыҟоуп. Егьи уи адагьы абри арепрессиақәа ирхысыз, ну, дара зыԥсы ҭоу маҷуп, конечно, имаҷхеит, ирхылҵқәа ауп. Ирылшоит абри алашара, аӡы, ани аналогқәа аныршәо, хәыҷык акәымкәан, ибжатаны иршәо. Убас ацхыраара ҟарҵоит, ҟанаҵоит абри азакәан. Нас ичмазаҩу уигьы аҳақьымцәа алшара ирҭоит, хәыда-ԥсада. Ателефон ықәыргылатәызар, иқәдыргылоит раԥхьаӡа знык. Ну, агород аҿы унаиааиуазар, ақалақь иатәу, аҳәынҭқар иатәу, амашьыноума, аӷбоума, даҽакоума, малаҳа уақәтәан унаиааир ҟалоит. Ну, убас ирацәаӡамкәан, абас еиԥш иазгәаҭаны иҟоуп. Егьи Урыстәылан иаҳҳәозар, уа са издыруеит, ибзианы изоуп изысҳәо, уа аԥарагьы ршәоит. аԥара ршәоит. Аԥарагьы ахыршәалоит. Аҳәынҭқарра аԥара рзыршәоит. Да, аԥара есымзы аԥара ршәоит. Ну, издыруа ыҟоуп, афицарцәа сеиԥш иҟоу, ну, 700 раҟара. Ну, есышықәса иацырҵон. 300 рыла иалаган, 400, 500, 600, 700 рҟынӡа инеит. Ҳа ҳҟынгьы уигьы изаҭаху рдыруеит, аха макьана ианрыдыркылоз убри азакәан макьана алшара ҳамам. Аамҭа ааир, алшара ҟалар, уигьы ҳавсӡом, усгьы абри рыцҳара иақәшәаз ҳрыцхраарҭа аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит ҳәа. Макьана уи азакәан иарбаӡам. Уи азакәан иарбаӡам аԥарала, да. Егьи ирылшо, да. Ишәҳәарц сҭахын, апарламент иаднакылаз азакәан анагӡашьа ахылаԥшразы акомиссиагьы аԥҵан. Аус абанӡауеи, насгьы абри акомиссиа иалахәыз напынҵақәас ирымои? Азакәан иахылҿиааз ҩ-комиссиак ыҟоуп. Убригьы апрезидент иқәҵарала ишьақәыргылан раԥхьатәи акомиссиа апрезидент иҿы. Апрезидент иҿы иаԥҵоуп, уа еиҳабыс даман Ирма Николаи-иԥҳа Ақырҭаа. Лцымхәра са саан. Нас џьоукы раԥшьгарала иаԥырҵеит даҽакы. Аԥсуа, абхазская, вот, ассоциация жертв политических репрессий ахьӡыҵәҟьаны. Ну, уа иҟоуп, значит, аинтерес змоу, абри аҭаацәа ирылиааз ыҟоуп, арепрессиақәа ирықәшәаз, ирылиааз, ирхылҵыз ыҟоуп, егьуп. Иҟоуп, да, аҵарауаа ыҟоуп, идыруа ауаа ыҟоуп, академик дыҟоуп, ани дыҟоуп, ари дыҟоуп. Аха рыцҳарас иаҟаз убриоуп, ихтәаша, ихгылаша, акы хырӡбаша, акы хеицәажәаша аҭыԥ иахьа уажәраанӡа иҟам. Иҟам уажәыгьы, ус сҳәоит, аха здыруп, аӡәы инапы инеиқәкны, абри ихароуп, абри акәын иҟазымҵаз ҳәа ус сызҳәом. Ну, убас ҳрыцҳахо ҳауп макьана. Убас ҭыԥк аҟазар ибзиан, ауаа хеизаша, иааидтәаланы ихеицәажәаша, акы хахәаԥшша, акы дахрыдыркылахаша. Убас иаҟазар бзиан, аха, ну, аамҭала иҟалар ҟалап, макьана иҟам. Ну, убарҭ иахылаԥшуеит, уажәы аӡәы зҵаарак имазар, ари аганала даҽакы аганала, абри акомиссиа иалоу, ну, идыруа уаауп, значит, газеҭ анылахьеит, ателевизор иқәгылахьеит, иразҵаар ҟалоит, значит, азҵаара рышьҭыр, егьырҭ, значит, иаазхәыцны аҭак рырҭартә иҟоуп. Аҭагылазаашьа убас иҟоуп. Иԥсыҽуп, аха зегь дроуп, ну, алшара ыҟоуп, ус аԥышәа ҳамоуп. Иахьынӡаздыруа, шәақәдыргәыӷхьан Нестор Лакоба иҩны амузеи актәи аихагыла, репрессиа иалаӡыз рыхьӡ зҳәо уадак убраҵәҟьа ишәырҭарц азы. Изеиԥшроу абри аганахьала аҭагылазаашьа? Насгьы шәалацәажәарц сҭахын, арепрессиа иалаӡыз ирыхьӡынҩыло Аҟәатәи абаҟа ахылаԥшра азҭода ҳәа аӡәыр дыҟоума? Арагьы апроблемақәа ҳамоуп. Убри ибҳәаз ахцәажәара аиҭахьан аҩбатәи апрезидент, ахԥатәигьы, аԥшьбатәигьы. Убас аҳәара ҟаҳҵон, иашаҵәҟьаны иазааигәоуп Нестор рыцҳа иԥсҭазаареи ҳазҿуи ауси изааигәоуп. Иашаҵәҟьаны ибзиан убра џьара ҭыԥк ҳамазар. Ну, исгәалашәоит, са срыдгылахьан, сразҵаахьан абри азҵаара иқәгылоу шәызбазнеиуа ианбаҟалогьы ҳәа. Аа, иахьа, уаҵәы зырҳәоз аамҭа цоит. Аамҭа ықәҟьан ицоит, аӡәгьы изыԥшӡом, значит. Ну, зегь дроуп, ҳақәгәыӷуеит. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы, ну, агазеҭ аҿы абас ҳгәаанагарақәа ҳҳәеит, иаартәуп амузеи, Нестор Лакоба изку, аҩны шьақәыргылатәуп, аҳәынҭқар ахахьы иагароуп, ҳарҭ ацхыраара аҳҭоит. Ари ҭоурыхуп, ари ҳкультуроуп, абаҟа. Абаҟа иахәаԥшнуми ҳа ҳзусҭоу, ҳзеиԥшраз анкьа уажә ҳазыҟоу изаҳцәажәо, ауаа абра зқьҩыла миллионла иҳалауала. Иҟазароуп аҳәынҭқарра иатәу структурак абри иахылаԥшуа. Ахьӡ азиуп, аха иҟарҵо маҷуп. Уажәы, ну, иаартны исҳәоит уажәы, значит, аӡәы игәы нсырхар сҭахӡам, аха абри, ну, Дмитри Гәлиа ҳанцәа ду унихәаԥшуама? Баграт Шьынқәба ибаҟа унахәаԥшуама? Абри арепрессиақәа ирызку дынақәоума? Иҵегь ирацәаӡаны иҟоуп. Ну, аӡәгьы иҭахымз аӡәгьы дахәамԥшуашәа, аӡәгьы имамызшәа абри адҵа, абри ахылаԥшра аҭара. Ну, аус аҿы акәым, баша ацәажәараҿы иҟоуп, значит, ахьӡ дугьы амоуп, егьуп, аха аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Издыруада абри, уи аиҳабыра акабинет министрра аҿы иҟоуп, да, абри аҵаҟа, значит, агород аҿы, араион ацентр аҿы иҟазар ҟалап абарҭ ирхылаԥшша. Убри еиқәҵарак ҟаҵаны, ак рыдкыланы, аӡә дахылаԥшуа, ак ҟаиҵо, ак иаҳауа иҟазароуп, избан акәзар арҭ ықәҵәаауеит. Ари заҟа баҟа ыҟоузеи адунеи аҿы ахылаԥшра зҭаху? Ну, уи анкьа зқьышықәсала иҟаз, уи даҽакуп, аха уажәы ҳа ҳазхаану, ҳзнапы злаку, абри ҳамԥхашьаратәы ҳаԥхьа ахылаԥшра рыҭатәуп. Да, иаҭахуп, да, аԥара аҭахуп, аҭахра аҭахуп, ақәыӷәӷәара аҭахуп. Есқьынгьы ҳҳәозароуп, аҩнгьы, ашкол аҿгьы, аусураҿгьы ахәыҷқәагьы иҳадыруазароуп. Абри ҳазымхәыцыр, аусқәа маншәалахам ҟалоит. Иахьатәи, уаҵәтәи, ҳаԥхьа амш ҟаларазы. Абри иахьа рыцҳара азгәаҳҭоз, зхы зақәырҵаз, 43 шықәса ракәын ихыҵуаз Лакоба. 46 ракәын изхыҵуаз Ешба. 44 ихыҵуан ақырҭаа, аиҷкәынцәа, да, уажәы узхыҵуа, уажәы макьана ԥҳәыс даазымгац ауп, хаҵа имцац ауп, макьана иҷкәынцәоуп рҳәоит. Абри рыԥсҭазаара зегьы ақәҵаны, иахьатәи ҳаԥсҭазаара нымҵәаразоуп ишыҟарҵа. Убри пату ақәҳамҵозар, нас ҳарҭгьы акы ҳаԥшаӡам. Анатоли Владимир-иԥа, хаҭала шәара шәҭаацәара рҟынтә аӡәыр дыҟазма хабарда ибжьадырӡуаз рхыԥхьаӡараҿы? Иҟан, егьырҭ аԥсуаа ари арыцҳара ду рызегь ақәшәеит. Арепрессиақәа раамҭан абри иақәшәаз зегь реиҳа еиҳау аԥсуаа роуп. Иҟоуп абырзенцәа ауп, аерманцәа ауп, ақырҭцәа ауп, аурысқәа ауп, аха са сгәанала уи заҟаҵаз абри ақырҭцәа роуп зегь ҟазҵа, Сталин, Бериа. Ҽԥныҳәа рырымҭаразы, шәарҭ аԥсуаа нышәырҵәоит ҳәа рымҳәаразы, аԥсуаа ракәӡам, егьырҭ аурысқәагьы алоуп, аерманцәагьы алоуп, адынацәагьы алоуп рҳәаразы убри азоуп изаҟарҵа. Абжеиҳарак арыцҳара иақәшәаз ҭаҳцәацыԥхьаӡа, аҭаҳцәақәа маҷуп, абри изкьымсыз, иззымдыруа, абри арыцҳара ду. Ҳабду 93 шықәса ихыҵуан дынҭарк. Ҳаб 27 шықәса ихыҵуан дынҭаркуаз, Самгәаҭа саан. Ҳаб иашьеиҳабы Быџьгәа Тарас Ԥлиа уигьы дҭакын. Ҳаб имоҭа Алиоша Ԥлиа ҳәа даан, уигьы дҭакын, уигьы зынӡа 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Ҳаб дгьежьит, ҳабду дҭахеит, ҳаб иашьеиҳабы Быџьгәа уигьы дҭахеит, хабарда. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа раан адокументқәа ҳанрышьҭала, шәҟәык ҳарҭеит: умер от инфаркта ҳәа. Илҟьа-илҟәыцәаа иҟаз уи инфаркт акәым, ахы дагомызт. Ус рыцҳара дук ҟалеит. Уи ҳамацара ҳаума, ауаа рацәоуп. Саб данаарыц, 18 шықәса ара схыҵуан, абри уаб иоуп анырҳәа дизымдырӡеит. Ишԥашәылшеи иара ихьӡ иаша ашьақәыргылара, нас, репрессиақәа раан идырӡыз рҭаацәеи рҭынхацәеи ахара здыз џьоук раҳасабала ирмыхәаԥшуази? Аба 10 шықәса ихыган данаа, ара аусура далагеит, Гәдоуҭа ҳанхон, ԥыҭк ааҵаны, аҭрегьы, значит, аамҭақәа ааҳәын, дықәҵны дцар акәхеит. Дцан абри Заполярный круг ҳәа, Норильск, адгьыл ахьынҵәо. Убрахь дцеит, избан акәзар, иашьеиҳаб иԥа Алиоша Ԥлиа ҳәа иҟаз убра дыҟан, рыцҳа даанхеит, ихараз, ихарамкәан ихара иртәаз ианихига, убра дыҟан, уахь дцеит рыцҳа. Убра ашкол ҳалгеит ҳәа. Гәдоуҭа иааӡаз, Аԥсны иааӡаз, ашкол ахалгаз Норильск иоуп, сашьеиҳабы сареи. Ну, уи ашьҭахь аамҭа ыҟан, да. Ну, са исгәалашәоит, абри аинститут саналга, арахь узбахәаԥшуа асовет аррагьы ибзианы сахәаԥшуагьы, нас уаагар уган угара. Уара, сица, саб дҭакын, 37-й егьи сҳәеит, уи уаб дҭакын, уара ус иумоу ҳәа. Потом иаб, саб, конечно, реабилитациа изыруит, егьит. Аха Аамҭақәак аан, троцкисти, марксисти ҳануа гаӡәрала инцәажәоз. Саб изы, ҳа ҳзы егьи, аха, ну, уи азы аӡәгьы дгәааӡам. Аԥсуа ӡоуп, ус анцәа дзишаз. Иашаҵәҟьан, ирдыруеит ари зызку амш, изусҭақәоу абри ҳаиҳабацәа зхы ақәызҵаз аԥсҭазаара, патула ирызныҟәоит. Иҟаҵатәу рацәоуп, аха агәаанагара сымоуп, алшара ҟалар, значит, уи ирхашҭӡом, пату рықәырҵалоит, ирықәнаго ҟарҵалап ҳәа ҳаԥхьа ҳаиҳабыра иахьатәи иҳамоу. Иацтәиқәагьы ус иҟан, ҳаԥхьа иҵегьы ҳаимӷьуазар, ҳаицәахьаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп ҳахашәхьаз. Абзиара Анцәа иқәыршәалааит, абзиара ҟалааит. Ҳара дсасны даҳҭан аполитикатә репрессиақәа раан харада иҭархаз Аԥснытәи рассоциациа ахантәаҩы Анатоли Ԥлиа. Уахатәи ҳапрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит аполитикатә репрессиақәа ирызку адокументалтә фильм. Октиабр 16 2006 шықәса рзы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылеит Аԥсны анаука амш аԥҵара шьақәзырӷәӷәо азакәан. Уи ашықәс инаркны октиабр 30 аҽны иазгәарҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа рымш. Иахьатәи аамҭазы ҳакадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа жәба, иҿыцны иаԥҵоуп аекономикеи азини ринститут. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аҵарауаа ирыдырныҳәалеит аҭҵаарадырра амш ныҳәа. Адныҳәалараҿы иаҳәоит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа аинститутқәа русзуҩцәа, Аԥсны аҭҵаарадырра иазааԥсоу ҳауаажәлар зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит аҭҵаарадырра амш ныҳәа. Аԥсны иахьагьы аҭҵаарадырра ҵаула аҳра ауеит. Уи аҳәынҭқарреи ауаажәлари реизҳазыӷьара аус аҟны ҵыргәа хаданы иҟоуп. Хшыҩҭра доуҳатә хәышҭаароуп. Убри аҟнытә иахьа ахьыԥшымреи ахақәиҭреи инарываргыланы, зегьы ирыцкуп ҳҳәынҭқарра амчхара ҭҵаарадыррала арӷәӷәара. Уи иазааԥсоу аҵарауаа рывагылара, ргәы аҭыгара, рыхьӡ-рыԥша иахьынӡауала ашьҭыхра. Еснагь агәабзиареи агәалаҟазаара бзиеи шәымазааит. Ҳаԥсадгьыл зырӷьацаша аартра ҿыцқәа рҿы аманшәалара шәыцзааит. Абас аҳәоит адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа аефир иазлырхеит Ирина Рышԥҳа. Еиҭа ҳгәалаҳаршәап иҳаҩсуа амчыбжьазтәи ахҭысқәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба шәахьаҽны аилацәажәара мҩаԥигеит амҩадуқәа рҟны аҭыԥ змоу амашәырқәа рԥырҟәҟәара азҵаара иазкны. Иҳәеит, амҩадуқәа рҿы аныҟәара аԥҟарақәа еилазго ӷәӷәала рахьырхәра аҭахны ишиԥхьаӡо. Аԥсҭбара зцу амҩатә машәырқәа раанкыларазы конкретла иҟаҵатәу ишалацәажәатәу, насгьы уи цәажәараны мацара инхо акәымкәа, аларҵәара лассы ишхацырктәу. Иара абри атема иазкын ахш аҽны Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа имҩаԥигаз апресс-конференциа. Уаҟа ирылацәажәон аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩаҿы иҟалаз аԥсҭбарақәа, насгьы ирзааҭгылан амҩаду хадақәа рҿы иқәдыргылоу авидеорбагақәа ҵакыс ирымоу атәы. Ажурналистцәа рызҵаарақәа убасгьы рҭак ҟарҵон ареспублика аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аиҳабы Наур Смыри уи ихаҭыԥуаҩ Баҭал Агрбеи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит агәабзиарахьчара азҵаарақәа ирызкны. Иазгәеиҭеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа шырманшәалатәу, акадртә зҵаарақәа рыӡбарагьы уахь иналаҵаны. Рауль Ҳаџьымба имӡеит ареспублика агәабзиарахьчара аусхкаҿы аҭагылазаашьа шыуадаҩу, еиҳаракгьы ахшараиурҭаҟны. Ааигәа ииз аҵеи иԥсҭазаара иалҵра еиԥш ахҭыс уаҳа аҟалара алыршатәым, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гуов иазгәеиҭеит ҿыц ииз аӡҟы идунеи ахьеиԥсахыз инамадан хҩык аҳақьымцәа русура шаанкыло, уажәы ишымҩаԥырго иҟалаз зыхҟьаз аилкааразы агәаҭарақәа. Агәабзиарахьчара аминистр ажәалагала ҟанаҵеит занааҭ здыруа аҳақьымцәа рыла ахылаԥшра ҟазҵо аусбарҭа аԥҵазарц, уи хықәкыс иамоуп иҟоу апроблемақәа рыӡбара. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит агәабзиарахьчара аусхкаҿы иҟоу апроблемақәа акомплекс арыӡбаразы иаздырхиарц ауснагӡатәқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афымца нхамҩа азҵаарақәа ирызкны аилацәажәара мҩаԥигеит. Ирзааҭгылеит афымца нхамҩа аиҭашьақәыргылареи инырхуа афымца алашара захәаԥса зымшәо рызнеишьеи рызҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, анхацәа рхы иадырхәо афымца алашара ахәаԥса ашьҭыхра азҵаара шықәгыламгьы, ишазхәыцтәу аиуристтә хаҿқәа инырхуа алашара ахәаԥса ашьҭыхра. Иазгәеиҭеит, иаҭахны ишыҟоу афымца нхамҩа азы азакәан адкылара. Атәыла ахада иҳәеит, инырхуа афымца алашара ахә акраамҭа изымшәахьоу ранажьра азҵаара шықәгылоу, аха убри аан ишшәатәу аҵыхәтәантәи ҩышықәса рхы иадырхәаз афымца алашара ахәаԥса. Аилацәажәараҿы инарҭбааны ирзааҭгылеит афымца нхамҩаҿы иҟоу апроблемақәа рыӡбара алзыршо ахырхарҭақәа. Приднестровиатәи Ареспубликеи Аԥсни рыбжьара аҵараусхкы визада аиҭанеиааира рзы ашәҟәқәа рнапы рыҵаҩнаҩаша аҽны Аҟәа адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Анаҩс Приднестровиатәи Республика адәныҟатәи аусқәа рминистр Витали Игнатиев зхадараҿы дыҟаз аделегациа идикылеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә архәҭақәа русбарҭа, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥи аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциеи рхаҭарнакцәа алархәны, амшын аҟны аҳәаахьчаратә ԥҟарақәа реилагара аҭыԥ амоу иамаму ашьақәыргыларазы агәаҭарақәа мҩаԥган. Убри аан аилагарақәа ҳәа акгьы аарԥшымызт. Амшын ихыз аццагақәа зтәыз ирыман ирыхәҭаз аршаҳаҭгақәа. Аԥшьашаҽны Очамчыра араион аҟны имҩаԥысит актив реизара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр ихаҭыԥ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба. Аусутә еиԥылараҿы сынтәа асоциал-економикатә зҵаарақәа рыӡбашьазы ажәахә ҟаиҵеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Далацәажәеит ирылшаз, ирылымшаз, иазгәеиҭеит адҵақәа инарыцҵаны ишынагӡоу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аизараҿы иқәгылараан иҳәеит, иахьа аекономика ашьҭыхраз имариам аамҭа ҳашҭагылоугьы анапхгара ирылшо ала азҵаарақәа рыӡбара ишаҿу. Рауль Ҳаџьымба инарҭбааны далацәажәеит ареспублика асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, урҭ рыӡбаразы анапхгара иазгәаҭаны ирымоу аусқәа. Аԥсны аусутә визитла иаҭааит Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев напхгара изиҭо аделегациа. Уи аилазаараҿы иҟоуп еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак аҟны имҩаԥысыз аиԥылараҿы ирзааҭгылан ҩганктәи аусуцәа реи ашәарҭадара аԥҵареи еиҿкаау ацәгьоура аҿагылареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Октиабр 17 рзы имҩаԥысит аиԥыларақәа реихшьаалақәа ахьыҟаҵаз инарҭбаау аилатәара. Ахәашаҽны Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла Аԥсны иааны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Иара Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ршәарҭадаратә хеилакқәа аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еиҿкаау ацәгьоуреи акоррупциа аҿагылареи рзы еицымҩаԥгатәу аусқәа ишрылацәажәо. Урыстәылатәи аделегациа иалоу аспециалистцәа аҭыԥантәи рколлегацәа аметодологиатә цхыраара рырҭоит, апрактикатә усушьазы рԥышәа рымардоит. Рашид Нургалиев убасгьы иҳәеит, 2015-2016 шықәсқәа рзы ҩганк ирзырбаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы шынагӡоу. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәеит арегионалтә шәарҭадара азҵаарақәа. Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа, аусҭгылаҩ Сергеи Климантовичи ицхырааҩ Оксана Скоредновеи рҭархара аиҿкаареи анагӡареи ирылахәын ҳәа зус ҭырҵаауаз Нодик Кәыҵниеи Рамид Хмаили, Ахра Гопеи, Џьумбер Бигәааи Аслан Ҵәыџьбеи ахәашаҽны имҩаԥысыз Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҵыхәтәантәи аилатәара аӡбамҭа инақәыршәаны, рызегь ахара рыдуп ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Уи ақәҵара инақәыршәаны ахәҩыкгьы ирзарбоу ашықәсқәа рхыргароуп ҭакрала абахҭаҿы. Нодик Кәыҵниа 16 шықәса иқәҵоуп, Аслан Ҵәыџьба 20 шықәса, Џьумбер Бигәаа 15 шықәса, Ахра Гопиа 17 шықәса, Рамин Хмаил 13 шықәса. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акоманда-штабтә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит ахәашаҽны Очамчыра ақалақь аҟны. Дара реиҿкаашьа гәеиҭон Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын Урыстәылатәи, Донецктәи, Лугансктәи ареспубликақәа рыҟнытә аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа рхаҭарнакцәа. Ахәшәқәа ҭзыжьуа Урыстәылатәи аилахәыра «Биофарм» Аԥсны ахәыҷтәы хәышәтәырҭақәа агәыҳалалратә цхыраара рнаҭеит. Дара араионтә хәышәтәырҭақәа рҳақьым хадацәа рнапаҿы ирырҭеит ахәшәқәа шроуа шьақәзырӷәӷәо аршаҳаҭгақәа. Ари раԥхьатәи ацхыраароуп аилахәыра «Биофарма» ас еиԥш амҽхак ҭбааны имҩаԥнаго. Иааидкылан араионқәа ирызшаз ахәшәқәа рыхә 500 нызқь мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Аилахәыра анаҩсгьы агәыҳалалратә ацхыраара аҟаҵара ргәы иҭоуп. Аҟәа имҩаԥысит аоппозициатә блок аԥхьагылаҩцәа руаӡәык Аслан Бжьаниеи аполитикатә партиа «Амцахара» алахәыла Виачеслав Кәакәасқьыриа рпресс-конференциа. Уаҟа ирҳәеит ҭагалан иазгәаҭаны ирымоу аусқәа ртәы, иара убасгьы атәыла аполитикатәи аекономикатәи ҭагылазаашьа ахәшьара арҭеит. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акультуратә хан аҟны имҩаԥысит «Ахьыжәабран иџьашьахәу» захьӡу апремиера. Александр Антокольски иҩымҭа «Ишәҭахызаргьы ихашәҵа, ишәҭахымзаргьы ихашәымҵан» амотивқәеи аԥсуа фольклор алакәқәеи рыла еиҿкаау қәгыларак змоу апиеса иқәиргылеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа. Ари аусумҭа еиҳарак зықәра маҷу ирызкуп. Еицырдыруа аԥсуа фольклорист, алитератураҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Артур Аншба игәаларшәаразы Кавказ ажәларқәа рфольклор аҭоурыхтә ҭынхеи иахьатәи абзазашьеи атемала Аҟәа имҩаԥысит жәларбжьаратәи аҭҵааратә конференциа. Иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҟнытә иалахәын 40-ҩык инареиҳаны аҵарауаа. Иҟаҵан еиуеиԥшымыз атемақәа ирызкны ажәахәқәа маҷымкәа. Дара иаадырԥшит Артур Аншба фольклористк, литератураҭҵааҩык иаҳасабала иҵаулаз адыррақәа змаз аԥсуа ҵарауаҩны дшыҟаз. Ноиабр 23 инаркны 30-нӡа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Аԥсни Урыстәылатәи рминистррақәа ркинологцәа арҵаратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. Хықәкыла аҽазыҟаҵарақәа рызкуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа раан иара убас иӡыз ауаа рыԥшааразы иазыҟаҵоу алақәа рхархәара. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз.